plaćaš. Svaki put ista stvar. Svaki put kurac me poštuješ, a ti jasno. Kurac. Lupni me, voli me kurac, to je tvoje ponašanje. To si ti. Jesam, jasno. Jebem u usta i tebe i njega koje pripazio! Što ja imam s tim, matera, boli me uvo, ona devojka hoće, šta ja imam s tim? Šta ja mogu, Kuru. Brate? Sanja, šta ja mogu imam s tim, bre? Znaš šta ću da uradim? Šta ću? Nikad se ne bi udario, ali znaš šta ću da uradim? Ajde. Tvoje ponašanje, odvrat. Ajde. Odvratno! Znaš da mi smeta. Ajde. Znaš da sam u stanju, da želiš ovo da svi čuju da se, da se ne vjera. Pa ti to radiš, ne, ja prosto! Pa šta želiš, šta želiš, ne? Šta želiš da uradim, ne? Nemoj matora, bre! Piskuna, jedan, bre! Ne znam! Šta te boli kurac više, bre, jebote život? Nemoj, ja da mi sveta! Pa to je igrica! Pa ja da mi sveta! Pa šta imam se to za bancija? Šta ima tebi to da smeta? Smiri se, Bog te jebo! Ko da ne znam šta uradila, vezala se za nogu sa čolakom jebeni, ko da je to, nek igraju igru ko hoće. Pogled da me lupa čamar, lupila mi čamar u kazinu, sad je hvatla za lice, jer to hoće. Pod jebije, šta se druži sad, ajde ulazi rekabutaciju. A boli me kurac, sad se mi.